Good morning, dear students. I hope you all are fine as always. So, yes, we have started a very interesting topic, that is the stars and the solar systems. Okay, so let us continue with that. हमने देखा कि स्पेस में या बहुत सारे स्टार्स होते हैं. We had learnt about the stars and how to measure the distances between the up to the stars and various celestial bodies. Okay, what was that? Yes, it was light year. Okay, the unit was light year. वैसे ही आपने कभी देखा है कि स्पेस में अगर आपने देखा होगा तो वहाँ पे क्या होता है, ऐसे बहुत सारे स्टार्स को मिला के अगर आप देखोगे यू विल फॉर्म अ फिगर, कुछ बनेगा, कुछ चीज़ बनेगी या समथिंग विल बी मेड आउट ऑफ दैट इफ़ यू ऑब्जर्व इट केयरफुली. कुछ जो ब्राइट स्टार दिखते हैं दे मेक अ शेप. ओके, सो व्हाट दैट शेप इज कॉल्ड, दैट इज कॉल्ड एज द कंस्टिलेशन. आपको पता होगा दैट द कंस्टिलेशन, उसमें से कुछ कंस्टिलेशन यू मस्ट बी नोइंग. ओके, तो उसमें सो व्हाट कैन वी से, द ग्रुप ऑफ सेल. Okay, sorry, not the cell. Okay, this is not biology. So the group of the stars which has a recognizable shape, then that will be called as the constellation. उसमें से अगर कुछ shape बाहर आ रहा है then we will say as the constellation. You can see various things. bear की दिख रही है, then a hunter is there, then a lady who is sitting over there, that is there. Okay, so you can see there are so many kinds of constellations. So we will see few of them. तो पहले तो है Ursa Major. So we can see this Ursa Major during the summer time in early part of the night. मतलब इवनिंग के बाद, नाइट के थोड़े स्टार्ट होने से पहले, like early night we can see this Ursa Major, and mostly that is seen at, ऑफ कोर्स वो हमेशा रहेगी, लेकिन क्लियरली अगर देखनी है तो यू वुड गेट टू सी दैट इन दी समर सीजन. ओके, एंड सी दिस उर्सा मेजर, दैट इज द अकॉर्डिंग टू इट्स स्ट्रक्चर, उसका जो शेप है, सो बेस्ड ऑन दैट इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ ग्रेट बियर. जैसे मैंने दिखाया था अभी, सो वो इट मेक्स अ शेप लाइक अ बियर, सो दैट इज कॉल्ड एज अ ग्रेट बियर. ओके, बात यह है कि इसको ग्रेट बियर बोलते हैं, और दूसरा जो है स्मॉल बियर, उसका होता है उर्सा माइनर. तो इसीलिए दिस इज कॉल्ड, क्योंकि उसकी साइज में दिस मेक्स अ बिग शेप एंड द अनदर वन उर्सा माइनर मेक्स अ स्मॉलर देन दिस. सो दैट इज दिस वन इज द ग्रेट बियर, और इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज द बिग डीपर, और इट इज कॉल्ड सप्तर्षि. इट इज कॉल्ड सप्तर्षि, शायद आपको ये पता भी होगा. Then the next one is Orion. Orion, you can see Orion, it looks like a kind of hunter. So Orion, it is well-known constellation, and yes, which can be seen in the winter. Now winter is going on, so you can definitely spot it out into the sky. Okay, you can see it late evening these days, that means in the winter season. It is one of the most magnificent constellation in the sky, and you see it has 7 or 8 bright stars, depends. Sometimes you would see 7, and if you join the 8th one, then also it will make the same structure or same shape. So it had 7 or 8 bright stars. जो लास्ट हमने देखा था उर्सा मेजर, उसमें जो हमने सप्तर्षि बोला था, so सप्त means 7. So there are 7 stars, the constellation that makes the 7 stars. और ये Orion है, which also consists of the 7 or 8 bright stars. Yes, we have to spot the bright stars. Okay, always for any constellation. It is, as you see, the shape is like hunter, so this is also known as the hunter. Okay, Orion is only known as hunter. इसमें से जो middle, you can see the stars, the middle 3 stars which are there, they will represent the belt of the hunter. You can see जो 3 है ऐसे in line, so that represent the belt of the hunter, and जो 4 other bright stars है, they appear to be arranged in the form of like a quadrilateral. They make a quadrilateral upside. So you see, you can just observe it, and if you see such kind of structure, stars ऐसे कुछ orient है, तो that is the Orion. You can definitely and very clearly spot it out. Then the next constellation is Cassiopeia. Can you see the shape? It is just like M or ulta W. Anyway, you can see. You would see it as M or W. So this is another prominent constellation which is seen in the north direction. In the north direction, it is visible during winter. So now the season, you can of course spot it, but see it early night. Okay, then only you would get to see. It looks like a distorted M or W. Distorted means ऐसे
it is not proper W, it is somewhat distorted, so that is the Cassiopeia. और आपको पता है ये जो सारे कॉन्स्टेलेशन है इसके पीछे कुछ स्टोरीज है, स्टोरी नहीं हमारी दादी वगैरह, दादी नानी ये जो लोग बताते हैं, तो दैट स्टोरी यू कैन आस्क देम इफ दे नो किसी भी कॉन्स्टेलेशन के पीछे एक स्टोरी है, तो आई वुड नॉट गो इन टू दैट स्टोरी, बट आपके घर में अगर कोई है ओल्ड एज पीपल, यू कैन डेफिनेटली आस्क देम, इट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग. Then next is the Sirius, which is the brightest star in the sky, which is located near Orion. Orion जो हमने constellation देखा था, the hunter, okay, hunter shaped, so that Orion जो है उसके ही पास में you can see a very bright star, that is the Sirius. Okay, so you can see now as it is seen in winter, you can spot the Orion and you can spot the Sirius. Then to locate Sirius, we can imagine a straight line passing through the middle star of the Orion. अगर हमें देखना है Orion के बीच में जो स्टार है मिडिल स्टार, you can see that is in the straight line from that to the Sirius. So I said जिस दिन आपने वीडियो देखा उस दिन you have to go on the terrace and spot all the things whichever you can, as we have all the things which we have learned. Okay, so you see ये बहुत सारे constellations हैं, you can see in the diagram, बहुत सारे constellations हैं and we can spot them out, they make various shapes, you see. Yes, okay, so this is all about the constellation. Then comes the solar system. What is solar system? Yes, our solar system, आपको पता है पूरे यूनिवर्स में it is said that there are so many solar systems. यूनिवर्स इतना बड़ा है कि nobody कैन डिटरमाइन इट, किसी को भी अंदाज़ा नहीं है कि यूनिवर्स कितना बड़ा है. एंड इन द यूनिवर्स देर आर सो मेनी सोलर सिस्टम्स, एंड सो वन इज़ आवर सोलर सिस्टम विच इज़ ऑल्सो नोन एज आकाश गंगा. बट आवर सोलर सिस्टम इज ऑल्सो कॉल्ड एज आकाश गंगा. इसमें क्या है, ए सन है, ओके, एट द सेंटर, एंड देर आर द of course there is a sun and there are some other celestial bodies also which revolve around the sun. Okay, that constitutes a solar system. मैंने बोला there are some celestial bodies, तो which are those celestial bodies? There are a large number of planets, so many planets are there, the comets are there, asteroids are there, meteors are there. All these things we will learn slowly in this lesson only. Then देखो ये जो सारी चीज़ें हैं ये दे आर रिवॉल्विंग अराउंड द अर्थ. व्हाट मेक्स दीज सेलेस्टियल बॉडीज टू बी इन देयर प्लेस? देयर इज द अट्रैक्शन, द ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन, जो सन और उस प्लैनेट या जो भी है वॉट एवर सेलेस्टियल बॉडी, उसको और सन को, like the sun, it attracts that celestial body and hence the celestial body it remains in its place. भले it is revolving but अपने we will just learn it very slowly about the planet. तो ये क्या है कि वो उनकी पोजीशन पर रहते हैं just because of the gravitational attraction between sun and this object, okay, which make them or which keep them revolving around the sun. तो yes, the earth which revolves around the sun, as you know, earth के अलावा also we have some other planets. There are almost 7 other planets than earth. So in all there are 8 planets. Okay, there are 8 planets. आपको पता है ये जो 8 planets है वो ऐसे रिवॉल्व होते हैं. You see, each planet revolves around the sun in its specific path. एक उसका specified path है, वो उसी path में घूमेगा. It will never leave its path. So that path is called orbit. It is called orbit. Okay, orbit is the path along which any planet it revolves around the sun. There are 8 planets और आपको पता है 4 planets जो है उसको बोलते हैं inner planets और 4 planets को बोलते हैं outer planet. जो पहले 4 है they are called inner planets और बाहर के outer planet. पता है क्यों? क्योंकि इन जो 4 मतलब आउट ऑफ दिस 8, सो इफ़ यू सी आफ्टर द फर्स्ट 4 प्लानट वहाँ पे एक एस्टेरॉयड का बेल्ट है. एस्टेरॉयड क्या है? ऐसे रॉकी मटेरियल है, वी विल लर्न इट शॉर्टली. तो वो एस्टेरॉयड का एक पूरा बेल्ट है आफ्टर द 4th प्लानट. एंड बिकॉज ऑफ दिस एस्टेरॉयड बेल्ट हम क्या करेंगे, ये जो पूरा सोलर सिस्टम है हमारी जो आकाश गंगा है, वी कैन स्प्लिट इट इनटू 2, और नॉट ओनली द आकाश गंगा बट द प्लानट वी कैन से जो 8 प्लैनेट्स है वी कैन जस्ट
वो डिवाइड हो गए हैं बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ एस्टेरॉयड बेल्ट। तो एस्टेरॉयड बेल्ट के अंदर जो प्लैनेट्स है दे आर कॉल्ड इनर प्लैनेट्स, एंड जो बाहर है दे आर कॉल्ड आउटर और एक्सटर्नल प्लैनेट। Okay, so that is about the GK. Now as you see, there are the planets who are revolving around the sun. So the very ultimate source of energy, the very important in our solar system is the sun, क्योंकि sun center में है, उसके around सारी celestial bodies है. So sun is the very important thing, okay, in our solar system, that is the Akash Ganga. So sun is, of course we know it is very very large object, the largest object in the solar system as we can say, and you see it contains more than 99.8% of total mass of solar system. पूरी solar system मिला के, like including all the planets, asteroids, comets, meteors, सब मिला के पता है जितना वेट होता है उसका 99.8% वेट तो बस सन का है. तो प्लैनेट को उसके सामने कुछ भी नहीं है. So you see that important is the sun is for us, and it is often said that sun is the ordinary star. See, sun क्या है? It continuously emits the huge amount of heat and light that we get, right? We get the heat, we get the light from the sun. Sun is the ultimate source of light, or as it also gives us heat along with the light. And this heat energy or this light energy, this is the reason why we all exist. Yes, because light energy which brings about photosynthesis in plants, and because plants are there we all are there. So ultimately क्या matter करता है? The sun matters, because there is sun, so we get the heat energy, we get the light energy. Temperature balance होता है earth पे, also the light energy which ultimately provides us the food and the energy. So sun is the ultimate source of energy for all the living world, right? And yes, on the earth to be specified. So this is the main source of heat and light, as I said. So this is about the sun. Then if we talk about the planets, okay, sun तो हो गया जो सेंटर में है, फिर उसके अराउंड क्या है? प्लैनेट्स है. So the planets, they look like star, but you see they do not have their own light. आपको पता है stars are luminous things. Luminous मतलब they have their own light, they emit their own light. आप कुछ planets देखे भी होंगे. Generally planets are not seen, right? They are not seen because क्या होता है वो मतलब because they don't have their own light. But yes, some planets are seen. We will see that shortly, like Venus. So there are so few planets which can be seen. क्यों? क्योंकि वो क्या, जैसे moon does not have its own light but it reflects the light of sun. In the similar way, planets are non-luminous objects. They do not have their own light, but still we can see the planet. That is the result, because they reflect the light from the sun. That is it. Okay, that is very simple and you must know that. So the planet, and as we have learned, the planet, it has a definite path that we call orbit, along which it revolves around the sun. And planet, it's attracted towards the sun by gravitational force, right? Or yes, the time taken by planet to complete one revolution, उसको क्या बोलते हैं? When the planet revolves around the sun, so how much time it takes to complete one full revolution around sun? That is called the period of revolution, right? Like the period of revolution for Earth is 365 days. Okay, so it is different for different planets. वो same नहीं होता है. Then the period of revolution it increases, of course, as the distance increases. क्योंकि देखो, जितना वो दूर होगा सन से उतना उसका रेडियस बड़ा होगा और उतना डिस्टेंस उसको ज़्यादा कवर करना पड़ेगा. सो दैट इज़ वेरी ऑब्वियस थिंग. एज द प्लैनेट इज अवे फ्रॉम द सन, सो इट्स टाइम ऑफ रिवॉल्यूशन ऑल्सो increases, which is very obvious thing. Then besides revolving around the sun, a planet it also rotates about its own axis, right? वो अपने ही एक्सिस के अराउंड भी इट मूव्स लाइक दिस, इट रिवॉल्व्स अराउंड इट्स ओन एक्सिस, राइट? एंड द टाइम टेकन बाय प्लैनेट टू कंप्लीट दिस वन रोटेशन अराउंड इट्स ओन एक्सिस इज कॉल्ड द पीरियड ऑफ रोटेशन. एंड फॉर अर्थ इट इज 24 hours, राइट? सो एंड दैट इज डिफरेंट फॉर डिफरेंट प्लैनेट्स. हाँ, अब ये तो इर्रेस्पेक्टिव है. अर्थ के लिए वो 24 hours है, तो वो सन से कितना दूर है प्लैनेट उस पर वो ऑफकोर्स डिपेंड नहीं करेगा. द पीरियड ऑफ रोटेशन विल नॉट डिपेंड ऑन दैट. सो these are the things, these are the facts, and I know you
आपको मेरे से भी मुझसे भी बहुत ज़्यादा और फैक्ट्स पता होंगे अबाउट द सोलर सिस्टम एंड ऑल. ओके, देन लेट अस स्टार्ट विद द प्लैनेट्स. द फर्स्ट वन इज मर्क्यूरी. सी द प्लैनेट मर्क्यूरी, इट इज़ नियरेस्ट टू सन के सबसे बाहर पहला वाला प्लैनेट जो है दैट इज़ द मर्क्यूरी. इट इज़ द स्मॉलेस्ट प्लैनेट ऑफ आवर सोलर सिस्टम बिकॉज सी मर्क्यूरी इज़ वेरी क्लोज टू सन, सो यू सी इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू ऑब्जर्व दैट बिकॉज वहाँ पे क्या है, एज मोस्ट ऑफ द टाइम इट इज़ हिडन इन द ग्लेयर ऑफ द सन. सन का जो आता है लाइट उसमें वो ऑलमोस्ट इट गेट्स हिडन, सो इट इज़ हार्डली सीन. However, but it can be observed just before the sunrise. क्योंकि सनराइज नहीं हुआ है देन तो वी कैन सी, क्योंकि सन का कोई बहुत ज़्यादा लाइट तब आ नहीं रहा है. जब कोई बहुत शाइनी सरफेस है तो हम वहाँ पे देख नहीं पाते, राइट? वैसे ही ये केस है. सो इट इज़ विजिबल ओनली एट द प्लेसेस वेयर ट्रीज और बिल्डिंग्स डू नॉट ऑब्स्ट्रक्ट द व्यू ऑफ द होरिजन. तो होरिजन पे हमको वो दिखेगा जब ट्री नहीं हो, आजू बाजू बिल्डिंग नहीं हो, तो वी कैन क्लियरली सी एट द होरिजन एंड वी कैन स्पॉट दैट मर्क्यूरी when during sunrise and sunset only. Okay, then next is Venus. This is the Earth's nearest planet, neighbor है हमारा. It is the biggest planet in the night sky. It is the biggest planet in the night sky. Sometimes you see Venus appears in east side में we see the Venus before sunrise, and sometimes it appears in the western sky just after the sunrise. Sunrise के पहले it will be seen in the east and sunrise के बाद it will be seen in the western sky where it will be seen. Therefore it is often called morning and evening star. So it is called morning and evening star. Okay, although it is not a star, it is not a star, of course it is a planet, right? But वो we can see that during the sunrise and sunset, so it is called morning and evening star. सिर्फ morning में और evening में दिखता है इसीलिए. Venus has no moon or it does not have any satellite of its own as we have the moon. So rotation of Venus on its own axis is somewhat unusual and rotates from east to west. कैसे? East to west. सारे planets, mostly planets move from west to east. This Venus rotates from east to west. ये है उसका opposite. So this is it. We will continue with the other planets. By that time you take care of yourself. Goodbye.